Hello, I'm Roland. I'm the software developer from Vienna, and I'm the software architect of Bancha. 名前ロランドさんですね。でソフトウェアディベロッパーなんですけども、アーキテクトですね。バンチャのアーキテクトでもあります。はい。About 5 years ago, I was a CakePHP developer. 5年前 CakePHP 使ってました。ディベロッパーで開発しました。And what I really liked about CakePHP was that it's very quickly to build websites. みんなもそうなんですけど、CakePHP のいいところで、クイックに作れると。And that it has a very clean separation of models, views, and controllers. で、綺麗にMVC がちゃんと分かれてるっていうことが気に入ったところのポイントですね。And especially when you want to start with the website and show it to the customer, it's really nice that you don't have configurations like in Java where you need half an hour to actually start with something. ちょっと Java に対してのアンチテーゼなんですけども、コンフィギュレーションにいろいろやらなくても、クイックにできるということが好きだったポイントのところです。When I was talking to my customer, he wanted an event application management site, and I wanted to use CakeBake. So I told him it's very easy to create simple views. They look like this when you use CakeBake. Yeah. But my customer expected more something like this. It should be very interactive. He wanted everything on the same page, and he didn't want to wait for page reloads. ですね、結構長かったんですけども、前カスタマーですね、お客さんで、彼はエンジニアの方なんですけども、お客さんで行った時に、ケークベイクみたいな、管理ソフトみたいなのを作りたいっていうのがあってですね、その際ケークベイクを見せたんですけども、実際の、ニーズっていうんですかね、こうしてほしいって言った場合は、これ一番前に出てきてるグリッドってあるんですけども、そういうスライド、出てきてるインターフェースですね。毎回要は次のページって移動するんじゃなくて、その場で変更が変わるような方が、ニーズがあったっていうことが、クライアントの話で、分かってきたっていうことがありました。I looked for frameworks who could do a good job of that, and I found Sencha ExtJS. こういうことをやる仕組みってなんかないかなって探すときに、Senchaっていうチョイスがすごい出てきたんですね、SenchaJS が。はい。Which provides really beautiful widgets, and I don't have to use CSS, it already works. And I just define what it should do, and not how it should look like. SenchaJS というのを見てみるとですね、ウィジェットは素晴らしいと。で見た目も素晴らしいし、特にまた再開発、同じものを作るって必要もなく、できるということが分かりました。The hard part was ExtJS expects data and not views like normal CakePHP applications. ただ、難しいポイントとしてはですね、その SenchaJS の、ExtJS ですね、を見るとですね、こういう、リプレゼンテーションっていうんですかね、JSON だったりとかするんですけども、それが CakePHP の、一般的なその出力とはちょっと違うところが、難しいので、そこを合わせるのが。ということが、難しいところって、として気づきました。At first I thought, I simply do a REST application. だったら REST アプリケーションを作ったらいいんじゃないっていうのが、ポイントです。But it's not really so easy, because at first I have to transform how the data is in CakePHP to the way it is in ExtJS. で、実際やってみるとですね、難しくてですね、例えばその CakePHP で出力しようとしているものがExtJS になかったりとか、そういったことが多々あります。はい。And because the application had a lot of data, we had to implement remote sorting, remote filtering, and pagination. で、そのサーバーサイドのですね、やることとして、ソーティングだったりとか、フィルタリング、サーチングっていうのが、サーバーサイドが必要になっているということがあります。And you can see it's a lot of work actually. You have to build ways to create data, to update data, to delete data, and it's always transforming data from ExtJS into CakePHP and from CakePHP into ExtJS. 実際やってみると、わかると思うんですけども、その削除しようとしたりとか、データを編集しようとした際に、ExtJS で書いて、それを CakePHP 側にサーバーサイドに送って、CakePHP 側でやって、っていう、たくさん作業が
発生してしまうっていうのはもう問題でした。After we finished the project, we wanted to solve this problem, and this is why we started Bancha. そのプロジェクトでちょっと大変だったっていうこともありまして、それからそのバンチャっていうのを作ろうっていうきっかけになりました。Which should solve exactly this problem. で、この問題を解決するまさにその一手になるものを開発しました。So Bancha is built on Sencha, ExtJS, and on CakePHP. And when we started to work on Bancha, we looked also what other tools Sencha provides. で、バンチャなんですけども、もちろん今話したように、センチャーだったり、CakePHP が元に作られているっていうものですね。はい。And Sencha Touch is another framework, and it's really beautiful for creating platform-independent applications. So you write your JavaScript code, and it runs as web app on iPhones, Androids, Windows Mobile, BlackBerry, and you can also pack it as a native app. ですね、センチャタッチの説明なんですけども、センチャタッチを使うと、そのいろんなモバイルアプリケーションに対応したそのセンチャ JS を使える。今話がありましたけど、iPhone だったり Android だったり、Windows モバイルだったり、いろんなものがあると思うんですけど、それにちゃんと適応したものが使えるとかっていう、フレームワークです。And similar to XJS, it already provides all the widgets, and I just have to configure how the widgets work. で、XJS って、それと同じなんですけども、いろんなそのウィジェットがもうすでに用意されてるっていうことは、アドバンテージの一つですね。So with Bancha, we handle all the communication between the browser and the server. でバンチャーですと、ここに書いてあるんですけども、サーバーとクライアントサイドの、コミュニケーション、実際やり取りするところを、ハンドル、制御します。We allow that every CakePHP controller method can be used from the front end. で、センチャーからですね、CakePHP のメソッドを、そのまま使えるっていう、方法で、そこで、簡単にするっていう、仕組みを、コントローラーですね。And we share how the model in CakePHP is configured, so you can use the same schema in Sencha. CakePHP で使ってるスキーマですね。そこをJavaScript サイド、サーバーサイドで作らなくても、そこをドライにできるっていう形で実装されています。And also every Sencha model is configured automatically how it should load and save data. でですね、セーブで、ここにノンダブルコンフィギュレーションという2つやることがないと。No error. And you don't have to configure. 2つdata is loaded. データロードです。Yeah. そのデータをロードする際にもうこれだからダブルコンフィギュレーション必要ないと。一つでいいよっていう話ですね。OK。And it provides a lot of features to improve performance, which I will show you later. で、後でちょっと説明するんですけども、パフォーマンスにいいところもあるんですと。So in CakePHP, you have two options to share data with Sencha. で、CakePHP では2つのオプションで、Sencha のデータをシェアすることができます。You can expose models. で、モデルをそのエクスポーズ、出すっていうか、見えるようにするっていうのが一つのことですね。To do that, you have to add the Bancha remotable behavior to this model. で、そうするためには、この act as ですね。これを書くと、そのモデルにですね、こう書くと、その、今言ったようなモデルを、エクストラクトっていうか、出すことができると言います。And Bancha does not need a different view. It just uses the controller return value. So to every model, to every method, you add a return value which will be shared with Sencha. So if you, for example, use load method, you just return the array of records, and Bancha will transform that. バンチャがトランスフォーム、例えばアレイで返した際にバンチャがよろしくトランスフォーム、変換してくれるんですね。And another option is to expose one controller method. 一つのコントローラーメソッドをSo to create an application,
まあ、アプリケーションを作る際に you first create the MVC in CakePHP. まあ、CakePHP で、まあ、MVC をまあ作りますね。And you have another MVC in Sencha ExtJS or Sencha Touch. まあ、Sencha JS だったり、Sencha Touch の方で、まあ、この、まあ、クライアントサイドの、まあ、MVC をまあ作ります。Now, Bancha creates the views automatically and also creates the client-side mods automatically. で、まあ、Bancha を使うと、まあ、こういう作り方じゃなくて、まあ、ビューをまあ自動的に作ってくれて、それをモデルにも自動的に作ってくれるという形になります。And if you want, Bancha also creates the controllers and views for Sencha automatically. If you want to. Yeah. ああ、まあ、もしかして望むのであれば、まあ、コントローラー、ビューのところまで自動的に作ってくれる。So, to create this grid in ExtJS, で、この、まあ、例えばこのグリッドですね、これを ExtJS で作ろうと思えば、you need these 4 lines of code. まあ、こんなことをしなきゃいけない。こんだけ書かなきゃいけないですね。ExtJS のみで作ろうと思えば。In Sencha, you can require a model, then you have this model to use, or you can require a stub, which is then the exposed controller method. If you Sencha をまあ、if you use Sencha で、まあ、こういうモデルをまあリクワイアして、この Bancha gets sub っていうのをまあコントローラーに書きます。And Bancha also provides features to log JavaScript errors to the server. まあ、Bancha の場合はですね、この JavaScript のエラーですね。それをまあ、チェックするところがある。And to translate to different languages. でまあ、まあ、インターナショナリゼーションですね。をやってるし、まあ、ログに先書く。まあ、書くっていうか、まあ、出すっていう。I want to show you some code now. ちょっとデモをここで見せたいと思います。At first, I've downloaded CakePHP. まあ、最初にまあ、ケークがあることを前提ですね。And I've defined a vhost, so I can access the page. まあ、バーチャルホストで、まあ、適当なものをまあ、これして、when I open the page, it looks like this. まあ、例えばこういうドメインにしてみると、まあ、開くとこんな感じになりますよね、最初のケーキのページだと。I define a database で、まあ、 configuration. よくあることで、まあ、まずデータベースをまあコンフィギュレーションするんですね。If you're using Mac, you need to define a Unix socket. まあ、Mac の場合はちょっと面倒なんですけど、まあ、そこを1個書く必要があります。And I define a table to use, tables to use. まあ、今回ちょっとデモなんですけども、まあ、今回使うテーブルをまあちょっと、PHPUnit かな、まあ、それでまあ作ってみました。So here I have an order table, and you have an online shop example. 例えばオンラインショップみたいな。We have orders which have a first name, a customer last name, an email address, and the address. で、まあ、オーダーテーブルとして考えてみると、まあ、名前ですね、まあ、ファーストネーム、ラストネーム、イメール、アドレス、まあ、ものがありますよね。クリエイティブですね。And we have created, which is automatically set by CakePHP. まあ、そういうことです。And I have added some example data. まあ、これ編集したものがあります。Then we have products. で、まあ、プロダクトテーブルですよね。We have a name and a price. まあ、ネームと価格だけ載ってるもの。Then we have a relationship. Every order can have many products. まあ、よくあるショッピングのまあ仕組みで、まあ、オーダーはいろんなものをまあ持ってるっていう、まあ、そのリレーションを持ってるテーブルっていうものをまあ定義しています。Then you download Bancha. で、Banchaをダウンロードします。And copy it in the CakePHP plugin folder. で、CakePHP のプラグインフォルダにまあ入れます。まあ、こんな感じで。And you copy the Bancha dispatcher file from the plugin to the web root. で、まあ、Bancha dispatcher PHP をまあ、そのプラグインっていうのがあるんですけども、それをコピーしてくると。ウェブルートに。You also have to download Sencha ExtJS and copy it in the web root. まあ、同時にまあ、Sencha JS もまあダウンロードしていって、まあ、よろしく JS にまあ配置させると。You have to load Bancha in CakePHP. で、そう。まあ、Banchaをまあ CakePHP にまあロードさせるっていうまあことを書いてますね、これ。まあ、ブートストラップで書いてます。And use the Bancha paginator. It's a bit small here. You have to load Bancha. まあ、これロードしてる。
してます。and use the Bancha paginator. で、Banchaページネーターをこれ、You also have to download Sencha command, and now I show you some code. So we use the CakePHP console to create the models. モデルをベイクを使って作るんですね。We use the last name to display the name of the order. で、ラストネームをオーダーのキーとして使います。And we define some validation rules. で、バリデーションルールもこれですね。The important one is here we define これ大事なものとして定義する。そういう大事なこととして that the field email should be validated as email. イメールはイメールとしてバリデートされている。 And we define that the order has and belongs to many products. このオーダーがhas many ですかね。今これそれちゃんとセットしないといけない。To bake that we use the Bancha template. で、Bancha テンプレートっていうのがあります。Now we bake the controller. Nothing special. 一般的なコントローラーのベイクですね。We create some basic CRUD functionality on the controller. これでベイクやったので、すごいベースできができました。And the other models the other ones we make by default values. It's faster. ベイク使った方が早いところがあるので。ベークオールすると一発でできるよ。なるほど。ベイク、そういうことです。ベイクオール。Okay. Now you can see in the orders controller オーダーコントローラーを見てみると that the Bancha template always returns the result. で、バンチャーよろしくこれちゃんと返すようになってると。生成されますね。And what is very important, Bancha cannot handle redirects because it needs a result and not a redirect. So before we redirect, we check if it's a Bancha request and then return the result. なんでこれコントローラーで自動生成されたそれはリダイレクトする前にちゃんとそのバンチャかどうかっていうのをチェックしてる。This is the normal CakePHP scaffolding. CakePHP の一番簡単なスキャフォールディングって感じですね。But now we want to use Sencha. Sencha を使ってみましょう。We go in the ExtJS folder. ExtJS のフォルダを見てみます。And this command generates a new application, which is called Bancha example, using the Sencha command. センチャーコマンドを使うとですね、この場所からよろしく、コントローラーする。ジェネレート？これ This build Sencha Sencha application を作るってやつね。This is normal Sencha code. センチャーの一般的なコードですね、これは。Sencha has a very similar structure of organizing the code. センチャーの場合はコードをちゃんと整理するにはすごい便利な感じになってます。It also has controllers, models, and views. よく MVC のところがちゃんとあると。And to hold multiple model records, it uses something called a store. マルティプルレコード。これ見るマルティプルレコード。Similar in CakePHP, when I make model find all, I get multiple records. Yeah. And in CakePHP, you save that as a store. ごめんなさい、ケーキのユーザーじゃなかったです。ケーキのストアコマンドで一気に保存できるっていう仕組みですね。It's a data view. データビューで。Now it looks like that. That's an example. But there is no data. こんな感じで、どうで。データないですね、今の状況では。So we now copy these 4 lines, which are on the CakePHP, on the Bancha installation instructions. さっきの4行をちょっとコピーして、to the app.js. app.js の中に書く。So, and currently we have here a panel on the left and we have a panel on the right. And
there's just one tab called Center tab. レフトペインとライトペインがあって、その中に今1個タブがあります。はい。はい。We want to use Bancha scaffold, so we have to require Bancha scaffold. バンチャスカフォールを使うためには、この、リクワイアする必要がありますね。And now we just create a new grid panel. グリッドパネルを作る。And here we use the same model name as CakePHP. で、CakePHP と同じモデル名がこれ使うことができる。I told you before I have to define that the order is remotable. そのオーダーっていうモデルにこれを書かなきゃいけなかったですね。さっき最初に説明したところスカーフ忘れてたっていうんですね。Okay. Yeah. And let me show you what Bancha now does. バンチャがやることをちょっと見てみましょう。はい。So this one here, Bancha. It's a very small screen. Okay. So Bancha here tells Sencha what functions are available and how the models look like. これでバンチャがセンチャにどんなことができるかっていうのをURL を見えるようにしてますね。API リストを。So you have here the order model, and here the fields it has, and validation rules, and associations. Yeah. そこで全部出てくる。Now to load the data, Sencha sends asks the orders controller on the read method with a limit of 25 records, and the result is an array of 4 records. リクエストをしているところの定義をしているところがありまして、それに関する例えば25件だとか、どんだけ取ってくるかっていうオーダーコントローラーのリードを持ってきて、レスポンスとしてこういうデータが入ってきて、それが実際にバックで動いてるのはこんなこと。What are not to include product? Currently, I only have the order here. I don't need a product. I show you later the product. Yeah. ここではそういうプロダクトは出してないんですけども。And now I change my name. And when I save, you can see that I'm asking for an update, and I send the changed name, and as a result I get the result from CakePHP. So you're able on CakePHP to change data, and it will be updated in ExtJS as well. 今見た通りなんですけども、実際そこでパッと書いてもですね、そのラストネーム書いたところで、ちゃんとそこでリクエストを投げて、オーダーコントローラーのアップデートメソッドをちゃんと読んで、それを変更して、結果としてその変更された結果を返してくれるっていうことがそのバックではそういうふうに動いています。I can now add the product as well. プロダクトも追加できます。I am your bad. Yeah. Behavior. Yeah. 向こうからの。I'm always bad at programming in front of other people.
まあ緊張するんでね。And now we have the products and the orders. まあタブがプロダクトグリッドっていうのもできましたね。And the cool thing now, too much stuff on a small screen. Good. Okay, yeah. So what you can see here is if you are having multiple requests to the server in a short period of time. まあ複数のリクエストですね。まあ短い時間に投げようとするとですね。Bancha packs them all into one request. まあ実際は複数にならずにパックして一つのリクエストとしてやってるんです。すごい。So we have one payload which has multiple requests in it, and the response is also one response with all the data in it. でまあさっき送るところをパックしてくれて、返しもちゃんと返してくれるということをやってくれます。Since coding when you are new to ExtJS like this can be very hard. まあ最初慣れてない人とかは一番難しいところじゃないですか。There is a software called Sencha Architect. でもその慣れてない人のためにはSencha Architectというものがあります。さっきのコードをガリガリ書ける人はいいと思うんですね。Which has a visual editor for coding. GUI がよろしくやってくれるSencha Architect っていうアプリになります。So now I create an application with ExtJS. で ExtJS のアプリケーションを作っています。I have to work on my website. To use Bancha in Sencha Architect, you have to add one JavaScript source. バンチャーからSencha Architect を使うためにですね、一つのファイル、ソースを作らなきゃいけない。And then you can create Bancha models. でこれがあればバンチャーモデルを作る。You always have to use the same model name here as in CakePHP. ケークと同じモデル名を使わなきゃいけないというのはポイントですよね。And for Bancha to know that it should load the fields from CakePHP, you have to define the config Bancha to true. バンチャーをコンフィグしてですね、そのモデルっていうか、ケークから持ってくるところを伝えなきゃいけない。そこで、true っていうバンチャーするんですね、これ。And now, to start, you always create a few ports, which means that's the whole site. Sencha Architect で、これはよろしくやると。And we create a grid. こういう GUI でやってくれますね。オーダーテーブルの中を例にしていますね。And here the data index is the name the field has in the table. Table in the yeah, server. In CakePHP CakePHP のデータベースのこれデイなんですけども、そこのカラム名。
will save the project to the webroot folder. で、まあ、センチャータッチで、まあ、センチャーアーキテクトで作ったものを、まあ、ウェブルートでフォルダに、まあ、例えばここにアーキ保存すると。And the store always keeps all the records from the database. So I have to create now a store which has all the orders which are loaded. で、まあ、これストアって全部、今のオーダーを全部そこで出してくる。まあ、聞かない。And I tell it to use the orders model. オーダーモデルですね。And to load as soon as the page is ready. で、まあ、これ、まあ、オートロードです。まあ、ページが、まあ、レディーになったら、まあ、ちゃんと読んでくれる。パッと読んでくれる。で、まあ、イベントっていうのかな。を、まあ、これ指定します。Sometimes breaks. Oh, there's a point. Okay, and now you have here the records. 今指定したように、まあ、レコードがここにできてるそうですね。I have a more complex example, but it's very hard to code here, so I will just show you what I would code. ですね、まあ、本当はもうちょっと複雑な、まあ、サンプルもあるんですけども、まあ、ちょっとプログラミングしながらやるのは説明難しいんで、これちょっと。The display is very small. So in Sencha Architect, I have a grid here in the top folder, and at the bottom I have a data view where I define where I display products. プロダクトをディスプレイ、見せるためのものを作ります。I have created three stores, one for orders, one for order products, and one for products. で、3つの格納しているところをオーダーズと、オーダーズプロダクトとプロダクト。And the models. で、モデルですね、それに対応する。And the only logic I coded is that every time a grid an order is clicked, I filter the order product store for this order. オーダープロダクトの Okay, every time I click on an order here, the store selects only products from this order. ですね、どれかクリックするとですね、そのクリックするとそれが出てくるってことなんですけど、whenever you click whenever I click at the top, the order products of this order are selected. Order products of order. オーダープロダクトっていうオーダーとプロダクトを関連付けるやつがいて。order products. order products とはいうことに。Yeah. めんどくさいんですよ、結構。And this is a small application showing the orders and the products. そうですね。これはサンプルとして、オーダーとプロダクト、こういうふうになります。I now want to show you how pagination works. ページネーションはどういうふうに僕がちょっと見てみます。
you don't have to write anything in CakePHP. ケークでは何も書く必要はない。And in ExtJS, you only have to define that the store has a page size. ページサイズっていうのをXJS のに書くだけでいい。So here I have a grid with a page size of 10 entries. 10エントリー、10個だけのアイテムの、ページャーのちゃんとある。これですね。And now when I click on next page, next page をクリックすると、実際バックでは、Bancha asks the server for page 2 with 10 entries. バンチャはその10個、2ページ目をゲットするっていうリクエストになります。And Bancha returns 10 entries. で、その通りのものをバンチャは返します。So the goal of Bancha is that you code normal XJS code and you write normal PHP code and all the logic in the middle is done by Bancha. バンチャのゴールとしてですね、今見たようにCakePHP はthe goal of Bancha is that you write on CakePHP. That you write CakePHP code, logic, business logic. ビジネスロジックはCakePHP の書いて、and that you write Sencha Touch business logic. で、ビジネスロジック、もちろんセンチャーの方もビジネスロジックを書いて。But that you don't have to transform information. ただ、それを毎回変換する必要はないと。そこをよろしくやってくれるのがバンチャーのゴールです。So you only have to define in the front end that you want pagination or remote sorting or remote filtering, and it just works. で、ページネーションだったり、リモート早期、リモートフィルタリングっていうのを書いてあげると、それが自動的に動いてくれるっていうのがいいと思います。Also, a goal is that you have only one backend. で、ゴールとしても、もう一つのゴールとしてバックエンドの話があります。So you have a CakePHP application or website. So, for example, you have a CakePHP website. 例えば、CakePHP のサイトを持って、もうすでに開発している場合。And you can use the same CakePHP application and the same business logic で同じビジネスロジック、もうすでにあるビジネスロジックを使って to create a Sencha Touch application with Bancha. で、バンチャーを使って、Sencha Touch アプリケーションを作れます。すでにケークのサイトがあれば。And with Sencha Touch, you can create iPad applications, iPhone applications, Android phone applications, tablet applications, and also Windows Phone, tablet, and BlackBerry. いろんなモバイルアプリケーションに対応したアプリケーションが作成することができる。You can also create XJS applications for the desktop. デスクトップアプリケーションも作れます。And you can package XJS applications as native desktop applications. で、ネイティブとしても、パッケージとして作ることもできる。So with Bancha, we try to make development really fast. 早く作る。And no, you don't have any transformation errors. You don't have to check how you're transforming data. It's done by Bancha, and it's very well tested. で、トランスフォームです。変換する際にですね、JavaScript 側とサーバーサイド側で、そこをあんまり考えなくてもいいですね。And so we also have, we hope we provide more convenience. もっと便利になる。So currently on Bancha, we're working on sending nested data. まだ実現されてないんですけども、ネストされたデータを送る、サーバーサイドに送ったり、やり取りしたりするところをNEXT。So when you are in CakePHP and you make a find, you get associated data. Because and we want to send all the nested data to the client, so we don't have to wait for loading. 今はちょっとないんですけども、ファインドをしたときに、ネストしたっていうところを、全部持ってくることができるところを今ちょうどやってるところですね。From all the people who are using Bancha, we also found that we have to provide more examples and more documentation on Bancha. もっといろんな人に使ってもらうためにですね、こういうサンプルをちょっと充実させなきゃいけない。And 2 weeks ago, on the Sencha conference, 2週間前、センチャカンファレンス
があったんですけども、they announced Sencha Architect 3. And Sencha Architect 3 allows to use plugins in Sencha Architect. To use plugins in Sencha Architect. はい、Sencha Architect 3っていうのはIt's coming. It's already. Yeah, it's coming. がもうじき出るということなんですけども、そこにプラグインがよろしく入る。So you can remember that I always had to program something in Sencha Architect and then to go to the browser to see the data loaded. でさっきのケースですけども、そのSenchaのアーキテクトね、書いたものはso the one you edited using a Sencha Architect. I had to edit the code in Sencha Architect. Sencha Architect で書かなきゃいけなかったんですけども。And then go to the browser to see the ブラウザ data. で見なきゃいけなかったですよね。In Sencha Architect 3, we will be able to load data into the Sencha Architect 3. さっきはそういう問題があったんですけども、Sencha Architect 3をすると、毎回それをしなくても。So Bancha will show data inside Sencha Architect 3. Bancha Sencha Architect 3で見える。Okay, thank you. どうもありがとうございます。Yeah, questions? Yeah. What the plan the dependency models, data recursive models. The one What next? Right? And what that means? Previous thread. Yeah, just nested data. What is How do you have plans? roadmap? In 1 month or maybe 6 weeks. Wow. 1ヶ月半出ましたね。強気。Nested data include find result, Yeah. not link. Okay. I think good nested data don't include find response. I think good find response is has nested data get URL を持ってた方がいいんじゃないっていうnested data. Nested, he thinks that nested data should have the URL of the You can have both. You can send nested data, or you can only send the records. It's already possible to just load the records, and when you need it, you load the nested data. But sometimes it's more performant to load the nested data when you write it in the front. So it's only about performance. It can be faster one way or the other way, and with Bancha we want to allow both ways. So you can choose which one is better for your solution. どっちでも取れるっていう話です。So you can just customize what to return. Yeah. You can get the URL. You don't want to. You don't have to. Yeah. We are not using URLs because we have our own mapping, which is called XJS, XDirect, but it's the same principle. やりたければの話なの。XJS の場合 URL っていうそういうとこ使わないんで、やってないけどっていう。やろうと思えばカスタマイズすることもできる。But nested data is no good performance, I think. It depends. Sometimes it's faster, sometimes it's slower. Yeah. And you can use both. ネスティッドデータが時々、データが多すぎるとかそういう話ですかね。パフォーマンスが出ない時もあるけど、それはうまい具合に早い時もあるし、それがないこと使えばいいと思いましょうっていう。Yeah, there's especially one use case when you want to have offline applications. You need to load all the data in advance. 一つのケースとして、オフラインのアプリケーションする場合には、最初に全部取らなきゃいけないですよねっていう話ですね。Yeah. I have a question about data validation. Validation. Validator. And validation is maybe in JavaScript environment, but often I want to in validation
its server and its side. Validation on server and on the client. Yes, yes. It's supported. Currently, on the client, we apply the validation rules which are defined on the server. But before we save it on the server, we'll always use the same validation rules, because otherwise you can hack. So they will be applied on both sides. It is only when you have, for example, a validation rule email, and you click on save, you don't have to wait for the server to send the error back. You just get it right away. So the one you define the validation server CakePHP side, you can do the same one. When you define a validation rule on the server, it will be applied on the server and on the client, on both sides. So the client side, do you have to write validated? It's included in Bancha. バンチャに入ってると、そこのところが。まあ、サーバーサイドはもちろん必要なんです。If I want to validate in dependence of data, data relation, is enabled to validate in Sencha. You can always add your own validation rules. Not static rule, a dynamic and data dependent rule. Okay. You can write any validation rule in Sencha. So you can write data-dependent validation rules in Sencha. But その場合って、サーバーサイドでも同じことなんですよね。サーバーサイドでも特別なケースが。There is no general approach of how to translate these rules from CakePHP to ExtJS. So we don't do that because that would be a lot of errors. So you are able to write your own Sencha validation rules, which are data dependent, and your CakePHP data dependent validation rules. So only the syntax-based validation will be exported to the CRUD side. I'll show you an example. When we baked the orders model, we defined a validation rule email here. イメールのバリデーション見ると。When I now here change the email to something wrong and save, there is no request to the server. I get the error in ExtJS. サーバーに接続する前にこれJavaScript エラーで制御してますよね。But when I fake a request in the console, CakePHP will say this is not validated and I get an error. I'm also now, I can also now in Sencha Touch add a validation rule, which is something I will only check in the client, and it will check it in the client, and I can add logic in CakePHP, which will be only in CakePHP. So for example, in CakePHP there is a is unique check. I cannot check that on the client. I can't be sure, so I will always check that on the server. So there's some special case. They have to implement both sides. Yeah. If you have your special logic, you have to implement it in both sides because it might be different. Right. And it's very tricky to transform PHP code in JavaScript. It does not work. I can share regex, but I don't share JavaScript, PHP code. The user use the JavaScript helps the user to validate. But not for special case. Special case you have to implement. Thank you. So could you tell us a little bit about Sencha market? So it seems really interesting product, and I don't know about that yet, and I think everybody. Sencha Architect is this editor. It looks way better on a bigger screen. It's not designed for this small screen. もっと大きなものに大きなディスプレイをそもそもイメージしてるんですけど。And so you can drag and drop any grid panels lists on it. パネルとかリストとかをドラッグアンドロップで作れます。And for every configuration of these panels you can see here, and you can configure that.
コンフィギュレーションは、ここに、右のところにあるんですけども、そこで、設定可能なものが出てくる。Currently, this is Sencha Architect 2. The previous release, which was Sencha Architect, was called Sencha Designer. And you could not code in that. And so I thought at first it's really cool, but it wasn't because I could not code. And now in Sencha Architect 2, we made it really much better because I'm not only prototyping, I can create the whole application in Sencha Architect. 最初の頃はセンチャーデザイナーっていうのが名前だったんですけども、その頃はコードが書けなかったんですけども、2になって、コードが書けるようになって、これだけで完結すると。So I can write any custom code, whatever, and develop my whole application in Sencha Architect. 全部この上で開発できる IDE ですね。I don't need it so much anymore. 他にはそんな必要なものがないと。But at first, it was really convenient because you cannot remember all the configurations. Something like a CRUD panel has 50 configurations, and you always have to look it up. And here you see it, and you can think like, oh, that was what I needed. IDE の特典として、毎回その設定のオプションを覚えなくてもいいと。これがあると、毎回リファレンス見なくても。Here it's our configurations for the grid panel, and it's a much. グループパネルはこんなたくさんあるけど、そこら辺も全部出してくれるので、毎回リファレンス参照しなくても便利な IDE。This is built by ExtJS. Yeah. This I told you that you. Sorry. ネイティブパッケージでもそういうで SVN ビューだったりする。Where is it? Here, you can package ExtJS applications as native applications, and Sencha Architect is exactly this. They have the ExtJS application and they package it natively. And perhaps Sencha Architect built by ExtJS. Yes. Okay. 実際それでできてるんですね、ExtJS。すごい。でもちろんあれでこういうそれぞれの適宜それぞれのものをアウトプットというか、それもできる。アプリケーション。It must be web-kit-based apps, I guess. Yeah, it includes some web UI component and HTTP WebKit or I don't know, Chrome-based or yeah, the Sencha Architect should contain some components like browser. Yeah. It's a web view. Web view. Oh. Yeah. Web view. Just hybrid application. Yeah. It works the same as PhoneGap for mobile phones. Yeah. The desktop packager packages it for web for desktop. PhoneGapみたいなもんで。You can package this. I want to check CakePHP web root directory. That application. Sorry? CakePHP web root directory. I want to see. From the demo or Yeah, no. like this? No. Finder. Oh, okay. Oh, okay. That almost CakePHP application document root specific web root. I see. But that app exe some that's now. I think user can access like a built XML. What about deployment? I did that just because it's easier to show. Yeah. If you're deploying, you are only there's a you have a publish and you only publish the JavaScript code, and it also packs all the different JavaScript files into one big file, so it's faster to load. So you will not ship these folders. That's just for development.
まあ、質問は Web ルートに見えてしまっちゃいけないものもあるんですけども、それをどうするんだっていう時に、Sencha Touch では必要なものを、例えば複数あるファイルも要は一つにコンプレスして、出す、出力するっていうことを。Do you recommend Sencha application for the path? For this task? Sencha のアプリケーションをどのディレクトリに置くのがおすすめ Do you recommend? Why to deploy the Sencha application? Like which directory? Not a web root, but yeah, I have another example, yes. Which is online, which is called blog app example. ブログの3点はあるんですけども、それをちょっと説明しましょう。Which looks like this. おこんな感じです。And where you have the articles, and here you have the content, and you can write comments here. こういうサンプルアプリケーション、ブログアプリケーション。Yeah. So here I have the Sencha architect outside of the root. ルートの上っていうね、そこに置いてる。And when I publish, I just publish the app. パブリッシュすると、そのアプリとか、ウェブルートのアプリの中に出てきます。That's cool. That's cool. Yeah, and for debugging, you can deploy it like that, and for production, it all packs into one big file. Yeah, yeah. デバッグする際には複数分けて、でプロダクトは1個のファイルで。はい。Which framework using JavaScript testing? I use Jasmine for my tests, which are unit tests and integrated tests. And for full tests, where I'm testing CakePHP and ExtJS together, I'm using Selenium, which is not really good, but it's the best solution so far. I recommend PHP. But I mostly use Jasmine. Thank you. Yeah. JS は Jasmine。一緒にやるところはセレニウム。懐かしいです。I recommend PHP. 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 Do you know PHP? Yeah. I love PHP. I do very little Selenium tests, mostly Jasmine, because they are fast and they work good. I developed a PHP CakePHP plugin. Oh, okay. Yeah. Cool. Please check. Okay. Okay. 個人的に聞くのは全然なんで。